Rû û rêbaza Berzanî ne em. 14 Hezîran, 14 Hezîran, Partî ava bû bi destê zana û rewşenbîran. 14 Hezîran, 14 Hezîran, ava bû hemî hêvî û cotar û berberan. 14 Hezîran, 14 Hezîran, Partî ava bû bi destê zana û rewşenbîran. 14 Hezîran, 14 Hezîran, ava bû hemî hêvî û cotyar û berberan. Xêrhatina we hemiya dikin, amadebûna we berêz, çi partiyên siyasî bira, çi partiyên siyasî hevpeyman, çi Encumena Niştîmanî Kurdî, komelên civakî yê xorta û jina û herwesa komelên komên komelayetî cemawerê bi şeref. Îro roj rojeke giring e dêrûka tevgera siyasî Kurdî Sûriya de damezirandina yekemîn Partî Demokratî Kurdistan Sûriya hat damezirandin ji layê rewşenbîr û bîrewerên Kurda re destpêka wê serokatiya Doktor Nûrdîn Zaza jê pê ve berdewam bû qonax bi qonax hemî şêwaz û tengavî û zehmetî û gelek delîvên berteng û mercên dijwar de derbas bûwe, gelek serervazî û sernişîvî berhemê vî miletî hemiyê tê de. Îro vejînkirina vê roja he roja ne ya çendeka ye. Roja miletê Kurdê Sûriye hemiye ye. Malbateke ji Kurdê Sûriye nîne illa kurekî wa di vê partiyê de xebat kiriye. Berdewam kiriye. Illa tedhiyat danîne, illa zehmetî kiriye, illa berhemî, illa piştevanî kiriye. Her wesa bi têkiliyê bi tevayî hemî bi hêzên welatparêzên Sûriya bi tevawî ev qonaxa ha kişandiye û zehmetiyê xwe û tengaviyê xwe û serervazî û sernişîviyê xwe heta gihandiye vê asta ha. Îro asteke qediya kurdî gihayê astekî navdewletî, astekî bilind di Sûriye de ev cihê berhemê vê xebata berdewam e, vê xebata dîrokî ye. Ji ber vê yekê biborin ez ê gotina xwe bi erebî bêjim ji ber ku mêvanê me gelekî û gotineke bitir yanî rojeke wetenî Sûrî ye. باسم حزبنا الحزب الديمقراطي الكردستاني سوريا وقيادته وجماهيره وجماهيره الوطنية نحيي أبناء شعبنا الكردي والمجلس الوطني الكردي في سوريا وعموم الأحزاب الشقيقة والصديقة والوطنية والفعاليات الثقافية والنسائية والشبابية وعموم الفعاليات المجتمعية بمناسبة الذكرى 67 لتأسيسه، حيث ولد البارتي في مثل هذا اليوم 14 حزيران من عام 1957 على يد نخبة واعية ومتقدمة من أبناء شعبنا الكردي في سوريا، حيث الظروف الذاتية والموضوعية المواتية لميلاد هذا الحزب كوسيلة للتعبير عن تطلعات شعبنا الكردي ولخدمة أهدافه القومية والوطنية، وليأخذ شعبنا مكانه وسط الحراك السياسي وليتفاعل مع الحالة الديمقراطية وليشارك في مواصلة الدفاع عن سوريا وشعبها بمختلف انتماءاته ومشاربه ضد المخاطر الخارجية. ففي مرحلة ما بعد استقلال سوريا عن الانتداب الفرنسي شهدت البلاد تطورات هامة على الصعيدين الداخلي والخارجي، حيث تطور الوضع الديمقراطي بعد سلسلة من الانقلابات العسكرية المتتالية، ولا سيما في أوائل خمسينيات القرن الماضي، وكذلك بروز تطورات على المستوى الخارجي في صراع حاد على سوريا من الشخصيات الواعية والمتنورة، كما كان لدى نضال البارزاني الخالد ملا مصطفى كان حينها في الاتحاد السوفيتي السابق تأثيره القوي في تشجيع هذه النخب على التأسيس، وخاصة بعد تأسيس الحزب الديمقراطي الكردستاني في كل من إيران والعراق، وكذلك التأثير في قوة، وزاد تأثيره قوة بعد اندلاع ثورة 11 أيلول الوطنية التي فجرها وقادها البارزاني الخالد. ومن ذئذ يستمد حزبنا بوصلته من نهج الكرداتي، نهج البارزاني الخالد. ويعتمد في نضاله على قوة جماهير الشعب الكردي وشرعية حقوق هذا الشعب وتطلعاته القومية، ليصبح فيما بعد جزءا هاما من المشروع القومي الكردستاني الذي يقوده فخامة الرئيس مسعود البارزاني. وهكذا ظل حزبنا على علاقة مستمرة مع الحزب الشقيق الحزب الديمقراطي الكردستاني وحتى الآن، وذلك لما يجمع. Ji bilî vê yekê di hemû deverên kurdî de ji Kobanê bigire hetanî Qamişlo, hetanî Dêrika Hemko, hetanî ev deverê Cezîrê de. Her û her me wek encûman helwesta me diyar bû, em dijî van întîhakatê ê ku di heqê miletê me çê dibin em sekinîne û helwesta me diyar bû. Digel em rastî gelek zehmetiya bûn, rastî şewata mekatiba bûn. Doza miletê xwe bikin, em wan kar bikin ji bona ku em miletê xwe vegerînin çi Efrîn, çi Serêkaniyê, çi Girê Spî. Vegera xelkê me Serêkaniyê yek ji ahdafê me sereke yê di qonaxa tê de. Em sozê didin miletê xwe ku em ê gavekê paş dinedin ji bo kar û xebata di ber vegera miletê xwe de. Her wiha sekandina yanî dijî Dijî întiyakatê ê ku heqê miletê me dibe di wan de re. Mixabin azadiya jinê, hurriyeta jinê li cem wan di warê girtina jina de û divê tefsîr dibe. Em ji jinê wan re dibêjin ê ku di maqenî qiyadî de li ber xwe vegerin. Li xwe vegerin jinê me Kurd jê wan ne heft û zindan e. Jê wan ku em wan dijînî. Baş tînin ku berevaniyê di ber doza miletê Kurd bikin. Îro simbola azadiya gelan tehrira jinê ye, azadiya jinê ye. Ev azadiya we ye. Em sozê didin we, em ê nehêlin ku carek din ev tiştana wilo berdewam bikin. Bi hemî şêweyên karî aştiyane em ê berevaniyê di ber jinê xwe bikin, em ê di ber namûsa xwe bikin. Bi rastî ev kiryara dawiyê bûyî girtina jina ket astek din û divê li xwe vegerin di zûtirîn dem de ji vê beriya re xwe vegerin û ev girtiyana bên ber. Dengê berxwedanê li her derî ne. Azadî daxwaza me ye, Newroz nîşana me ye, agir sembola me ye, Kurdistan welatê me ye. Bo vê bîranîna me kir ku xelkê xwe dibêjin em soz didin ku em wefadar bin bi wê rêbaza ku wexteke bîr û baweriyê xwe pê anîn ser daxwaz û xwesteka miletê me di hundirê Kurdistana Sûriyê de em soz didin ku li ser rêbaza Nemir Barzanî ku kar û xebata xwe bikin ta armanca vê partiya hanakê berçav bibînin di Kurdistana Sûriyê de ew jî pêkanîna mafê miletê me. Piştî derbasbûna 67 sal ser damezrandina yekemîn partî Kurdistana Sûriya de pêwîst e ser gêncan bêtirîn îltîzam bi rêbaza Barzanî, bêtirîn karekî li ber partî û Barzanî bide. Êdî nema bes yek endamê partî bê lê pêwîst e ser wî kesê wê gêncê dîtirê partî îltîzam û pabendê rênmayiyên vê partiyê bike û bêtir kar bike di heqê Barzanî de. Kê dinya hejar, kê dolab gerak, ew Barzanî ka.